Grazie a tutti C'è un'escursione emozionante, no? Cosa escursionistica? Piano! Illuminati in chi là? Ragazzi, ritorno a facevo questa cosa Una magica escursione Cazzo, mi scende Cazzo, stiamo andando Guarda, veramente, tu stiamo andando? Occhio E ancora una volta siamo riusciti a non parlarci per tutto il viaggio Oh, non siete buoni a lanciare uno iode Ciao, tu che c'hai il lago di Fattire Ciao ragazzi Qua mi scivolo Qua io mi ammazzo Con calma raga, con calma Aperrà delle rocce E le dirà adesso Questo letto qui Questo qua Questo qua I might not be the right one But there's something about us I want to say Cause there's something between us anyway I might not be the right one It might not be the right time But there's something about us I've got to tell Some kind of secret I will share with you Braccia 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 I need you more than anything in my life I want you more than anything in my life I'll miss you more than anyone in my life I love you more than anyone in my life